Now I am going to discuss this activity. This activity is given in your book. See carefully, understand it. To explore the relation between the force of friction and the nature of the surfaces in contact, we will discuss cause of friction. In this activity, we explore the relation between the force of friction and the nature of the surfaces in contact. Take four मैच बॉक्सेज, माचिस की डिबिया. टेक 4 मैच बॉक्सेज, सैंड पेपर, ए प्लास्टिक सीट, an aluminum foil, handmade paper, wooden tray, plastic tray, metal tray. Wooden tray, metal tray, plastic tray, and a sheet of waxed paper. Waxed paper means moom paper. Cover the first matchbox with sandpaper. You will take 4 matchbox and cover the first matchbox with sandpaper and the second matchbox with the plastic sheet. Third matchbox with aluminum foil and the fourth one with हैंडमेड पेपर. माचिस की डिबिया को, सबसे पहले माचिस की डिबिया को सैंड पेपर से, दूसरे वाले को प्लास्टिक सीट से, तीसरे वाले को अल्युमिनियम फॉयल से और चौथे वाले को हैंडमेड पेपर से कवर कर दिया जाए. एंड पुट ऑल द कवर्ड मैच बॉक्सेज along a line at one end of the wooden tray. ट्रे के एक किनारे पर चारों मैच बॉक्स को हम एक लाइन में रख देंगे. ग्रेजुअली, धीरे धीरे, लिफ्ट अपवर्ड्स, धीरे धीरे ट्रे को हम ऊपर की ओर उठाएंगे. एंड टिल्ट दैट एंड ऑफ द वुडन ट्रे टुवर्ड्स विच द मैच बॉक्सेज हैव बीन केप्ट. जिधर मैच बॉक्स रखा हुआ उस तरफ हम लिफ्ट करेंगे ताकि वो धीरे धीरे आगे की ओर सरकने लगे, खिसकने लगे. हम लोगों को ये देखना है कि फ्रिक्शन किसमें कितना हो रहा है. सो ऑब्जर्व द ऑर्डर इन विच द मैच बॉक्सेज स्टार्ट मूविंग. ऑब्जर्व द ऑर्डर इन विच द मैच बॉक्सेज स्टार्ट मूविंग. Also observe the order in which they slide down to reach the other end of the wooden tray. और हमें ये भी देखना है कि कौन धीरे धीरे, कौन पहले खिसकता है आगे की ओर. ओके. नेक्स्ट, कवर द wooden tray with a sheet of waxed paper. Wooden tray with sheet of waxed paper and repeat the same activity once again. What do you observe? Any change now? Yes. And this activity repeat once again and again. Replace the wooden tray first with plastic tray and then with metallic tray and again repeat the observe step. Above steps once again. What do you observe? Over which tray do the match boxes move with greater ease? कौन मैच बॉक्स आसानी से आगे की ओर बढ़ सकता है? Judge yourself, think.
I will discuss in next session. Now, next topic is cause of friction. This topic is based upon the activity. The activity, as we discussed some time before, this activity shows that the force of friction depends on the nature of two surfaces. The activity which we discussed earlier shows that force of friction depends on the nature of two surfaces in contact. Two surfaces in contact, ground and ball, ground and bicycle, etc. When we walk on the road, our feet in contact with ground. In this situation, this activity also depends the nature of two surfaces in contact. More is the roughness of the two surfaces that are in contact, the more is the force of friction between them. जितना ज़्यादा रफनेस होगा कांटेक्ट में, उतना ही ज़्यादा फ्रिक्शन होगा. The more is the roughness of the two surfaces that are in contact, the more is the force of friction between them. We can therefore associate friction with roughness or a smoothness of the surface. Roughness means रुखड़ा, उबड़ खाबड़, और स्मूथनेस चिकना. जैसे कोई सड़क टूटी फूटी होती है, कंक्रीट पिच अच्छे से नहीं है, दैट इज कॉल्ड रफ सरफेस. दिस इज, यू कैन से दैट इज स्मूथ सरफेस. All surfaces have some roughness or a smoothness. All surfaces have some roughness on them. Even the surface which appear to be very smooth. आप देख सकते हो ये दिखने में स्मूथ है, लेकिन some roughness on them, which appear to very smooth to the unaided eye, are seen to have a large number of minute irregularities when seen under a powerful microscope. जब हम इस स्मूथनेस को, जो मुझे स्मूथ दिख रहा है, अगर इसे पावरफुल माइक्रोस्कोप से देखा जाए तो ये भी रफ होगा. खुली आंखों से, अनएडेड आई से नहीं दिखता है, लगता है ये स्मूथ है. The view of an apparently a smooth looking surface through a powerful microscope invariably shows it to be uneven, rough, having ups and downs. जिस सड़क पर आप चलते हो, उस सड़क में भी छोटे छोटे अप्स एंड डाउन, गड्ढे होते हैं, जो ऊपर से दिखते नहीं है. आप राइडिंग करते हो, गाड़ी चलाते हो स्मूथली, वो दिखता नहीं है. अगर उसे गौर से देखो तो अप्स एंड डाउन्स, माउंटेन्स एंड वैलीज, वी कैन से इन अदर वर्ड्स, वो दिखेगा. वी कैन नाउ हैव ए सिंपल अंडरस्टैंडिंग एक्सप्लेनेशन ऑफ द कॉज ऑफ फ्रिक्शन. We can now have a simple understanding explanation of the cause of friction. When two surfaces are put in contact, the irregularity of one surface gets somewhat interlocked with the irregularities of the other surface. This may be regarded somewhat similar to the interlocking of the teeth of two saws. जैसे चेन
जो आपके बैग में होता है। चेन को कैसे बंद करते हो? उसमें दांत लगा हो रहता है, दोनों तरफ से दांत लगा होता है, सॉच। जब उसको खींचते हो दांत एक दूसरे में फंसने लगता है। ठीक उसी तरह से गाड़ियां जब रोड पर चलती है तो द ups of tire and downs of roads somewhat interlocked with the irregularities of the other surface. We have to apply a force to unlock this interlocking of the two surface. जब सड़क पर गाड़ी खड़ी रहती है तो जब उसे आगे बढ़ाना रहता है तो इनफ फोर्स लगाना पड़ता है। We have to apply a force to unlock this interlocking, अन्यथा वो आगे बढ़ेगी ही नहीं। Interlocking of the two surfaces that are in contact with ground and the contact with tire of bus, truck, etc. and thereby to enable them to move with respect to each other. It is this interlocking or irregularities that may be viewed as the basic cause of a built-in opposition to any relative motion between the two surfaces in contact. It is this opposition that we observe as the force of friction or just friction between them. So cause of friction, we can say in one language, one word, friction is caused by the interlocking or irregularities in the surfaces of two objects as we discussed, ground and tire of the wheel, ground and the ball, ground and the tire of bus, truck, etc. The interlocking of irregularity in the surface of two objects which are in contact with each other. What is the cause of friction? This is irregularities, this is roughness or smoothness. So we can say that factors affecting friction. Friction depends on a smoothness or roughness, that is nature of the surface in contact. I will discuss the rest topic in next class. Thank you.